Vaiveisi mun thip nga kahi. Ima hilou koima hetpha lou. Lei le van a leng loupi pen chun. Amau hi din khut jem eibupi e. Van in mo a lam ni ding chule, kei jong jal tei ding kahi. Van kotkhak kihong loupi a chun, vantil ho gin ngei thongna a chun, lungset pa Christa neina lom intin, van kotkhak a kipan jailan oi nge. Lengvai le genthei kei thim a dim, gou ima neilou sagu kiu kahi. Ikim neipa chun eina nei in, agou loupi ding chu kana hitai. Van in mo a lam ni ding chule, kei jong jal tei ding kahi. Van kotkhak kihong loupi a chun, vantil ho gin ngei thongna a chun, lungset pa Christa neina lom intin, van kotkhak a kipan jailan oi nge. Christa mo kahi aloupi ngei, ahahsatna ho loupi dingin, athona ho jong thopi dinga, athisan a lhatsa ama a kahi. Van in mo a lam ni ding chule, kei jong jal tei ding kahi. Van kotkhak kihong loupi a chun, vantil ho gin ngei thongna a chun, lungset pa Christa neina lom intin, van kotkhak a kipan jailan oi nge. Ka kholjinna gam leiset a hin, setna jeh in nitin mau jong leng, lah kit tei ding hin na nei kahi, van Jerusalem in eingah jing e. Van in mo a lam ni ding chule, kei jong jal tei ding kahi. Van kotkhak kihong loupi a chun, vantil ho gin ngei thongna a chun, lungset pa Christa neina lom intin, van kotkhak a kipan jailan oi nge. Kipa thanom in ama vahchoi ute, kelngoi nomau neipha ahitai. Hou ding jong gotsa hitai. Amen. Tunin mopui golvah loupi ahung lhung kit tai. Kimkhat te din vang, Jesu na nikho, eiho dingin vang, kipana nikho. Ho, ho. Tuni golvah loupi hi, Pathen in phatthei boh hen. Nitah lhang a kona hung khom jouse jong, Pathen phattheiboh chang hen. Pathen in golvah bol teni vangboh lhon tahen. Kot khat in chu hon in a um, kot khat loupi khoi ta chu. Kei dinga hon a um ahi, lhandampu lungset jana. O lungsetna loupi tah chu, kot chu koi dinga na hon em? Kei ding, kei ding, kei dinga na hon em? Lhatdamna a konin kot chu mi jouse ding hon ahi. Ahou, avai, alen, anel, dam jouse ding ahi. O lungsetna loupi tah chu, kot chu koi dinga na hon em? Kei ding, kei ding, kei ding, kei dinga na hon em? Nadou kalu haching jongle, madou in kon hon em? Cross-in lhallut chu louvin, tonsot hutin musuna. O lungsetna loupi tah chu, kot chu koi dinga na hon em? Kei ding, kei ding, kei ding, kei dinga na hon em? Leiset a cross pu jong leu hen, lui gal a i tu koi ding. Hinna lhallut i san ding, vana ngailut a um ding. O lungsetna loupi tah chu, kot chu koi dinga na hon em? Kei ding, kei ding, kei dinga na hon em? Kei ding, kei ding, kei ding, kei dinga na hon em? Kakipah e, loupina Pathen chang. kangai jige. Van chengin nei kai le, nangma louvin leiset in aha pal jou ponge, nei panpi. Hinsetna ho hin eibom jing jenge, Pakai nangma louvin ken pal jou ponge. Vannoi nopsahna ho kanungsun nading, na thahatna chun nei honpi jingin, nei dinpi kahin hangai jinge. Na van chengin nei kai le, nangma louvin leiset in aha pal jou ponge, nei panpi. Na thu hi kajui jinga, na dan thu kanit nadin Pakai nei panpin. Na thu hi kajui jinga, na dan thu kanit nadin, vannoi toh kikang se a, nangma ngai cheh nadin, na Lhagao Theng panpina kangai jinge. Nei dinpi kahin hangai jinge. Na van chengin nei kai le, nangma louvin leiset in aha pal jou ponge, nei panpi. Nangma louvin leiset in aha pal jou ponge, nei panpi. Pathen in phattheiboh peh cheh tauhen, kakipah e. Twikhang le lailunga, twikhang kitoh bangin, kahinkho jong achal jing. Twipi kinopna a jong, Pakai jeh nei hoidam jing na, kakipah tange Jehovah. Pakai jeh nei lungset e, kalungmonna Pakai, khopi hui lum jongle, O Pakai, nei ngailutna, nitinin kasim jinge. Hibanga nei lungsetna, kachan jing kakipah e. Sun lai ni, Hinna, nei lungsetna, ka chan jing, ka kipah e. Ka kholjin nahi, ka chai nikho teng le, Pakai anga kei chota ding, nitin ka gangtot jing e, Pakai mel muna ding, ka kipah tange Jesu, Pakai jeh nei lungset e, ka lungmonna Pakai, khopi hui lung jongle, O Pakai, nei ngailutna, nitin in ka sim jing e, hibanga nei lungsetna, ka chan jing, ka kipah e. O Pakai, nei ngailutna, nitin in ka sim jing e, hibanga nei lungsetna, ka chan jing, ka kipah e. Pathen loupina. Phat ho jouse lhandohna hi Pa Seineo, Church Secretary, ama hung hi ding ahin, tun ama phat ana peu hite. Lungsetna le khotona dimset a hingjing ka Pathen u, na lungsetna nei chan un. Ka lennau leilung donna le lungkhamna mun ahi toh lhonin, amasa a hiche kin dingte ho, kana vunna te ho uva hin, leiset tahsa natna jat chom chom minthan jal hin Pakai hiche kin le dongte ho hi ana chalha thei tapon. Lungkham le Pakai lungleng vai a na anga kana tao lai un, nangin ka taona te ho avelin nei ngaipeh kit un. Tuni nikho hin Pa Pathen hiche ka naote niu, ka chate niu kinte ho hi hin sulham thei dingin nangin damna nei koipeh tauvin ahile, ka kipah un, na min ka hin thangvah u ahi. Jet le vei a, pi le pu, nu nao chapang, alen aneo, tuni nikho a hiche kin loupi ka manna diuva hi, leiset dammo kisei minthang ka lah uva, natna phalou hung lhung thei ho nei lah mangpeh uva ka phat ho, ka pat uva pat a ka jo chan uva hi nangma mapuina le hepa, nangma panpina hin ngaicha a, ka hinkhote ho hi nilim le apungkal kihei dungjuia nangin nei pui ta diuva, ka phat te ho hi apat a pat a jo geiya nangin na dei bang tah a, na thu thu a, damna ma nei pui diu ngaicha a, hatlou hijongleng, tuni nikho ka program te ho hi na khut a hin lhandoh a, ahung kikhom cheng jouse ka bonchauva dinga hicheng ahi. Ei huhhingpu ka Pakai Jesu Christa mina ka hung tao hi. Amen. Special number eisahpeh dinguvin, eilahpeh dinguvin, RT Joseph Kuga, ama phat ana pe pei pei u hite. Eden hon a Pathen thute, Adam le Evi ana kou. Tuni in jong Gamsung in chengkhom lhon in lang. Vannoi losung, Christian insung, semdoh teni hung hita. O chung Pathen, hiteni hi, van phattheina, lei phattheina, iboh lhon in, ahoubung mi, singsung mite, na min theng panin phatthei kathumpi uve. O chung Pathen, hiteni hi, van phattheina, lei phattheina, iboh lhon in, ahoubung mi, singsung mite, na min theng panin phatthei kathumpi uve. Na min theng panin phatthei kathumpi uve. Loupina Pathen chang kahen, ka kipah e. Hiche na dinga hin lemna thusei bepa ama phat ana peuvin ahi. Pathen mi lungset nei chang uvin. Vannoi leiset nat hise kisei gimnei phat laitah hi. Tuni nikho eiho chengse in, inaote niu, itute niu, ichate niu, kin loupi tah gonna dinga, neina dinga, kigonna te ho hi, tua hi lolhinga, insung mite ho, ahilouleh langa khotol mite ho thakhel a, lemna thu in sei thei dinga, phat na kigong chu kaphat tah a hung dingdoh thei a kaum jeh in jong Pathen kathangvah ahi. Tuni i program u hi ajo in jong contact pan ahin sei tan, date 14 May a dia na kigong chu ginchat louva, phat hahsa, lockdown, shutdown ti hi aban bana hahsa jep, ga jep jong hung jeh chun, tarik 12 nikho chun phat tep louva postpone, indefinite postpone ti chu group lah WhatsApp mangcha in, media mangcha in akiphongdoh in, hiti chun khat lhing ding hung kium tan. Chule kah lah hin mihem hin abol thei um talou jeh chun, Pathen koma itobang lampi hung um thei dem ti hi, thumna le taona ana kinei jing, kiminphah jing ahi toh kilhonin Pathen in ithumna itaona teho sangin, tuchung hi alamdang na, aphat dang a toh kheh neo neo hung um e, ti chu aban jom jom dan hin ti, ti chu neo hin sei in tin. Aban le mopui a kiche phat le hin, jingkah matah akiti jongle khovah jou tina ahi. Hitia chu vaiponna na kinei ji ahi. Tuchunga mopui a kavaipon u hi, jan khovah le AM vang chu hin pung 2 chet a kakipetdoh ahi. Jan pung 2 a kakipetdoh a mopui a kiche chu. Hiche jong chu asoh khalou in kagel in. Jan pung 2 a mopui a kiche hi umkha behseh dia katahsan u ahi. Jongle lolhinna ding ahi jeh chun Pathen eigonpi program ahi, tia chu jan pung 2 a chu na kipandoh a kikalson a. Chuti kilhon a kalsonna pute hon, lolhing tah a, alung kipah tah a program ho chu in gonpi uva, chalhahna thei ding lampi in sempi uva, ban ban a chu hung chal u hin, tuni nikho hi, hiche jouse jal a chu hiche hung kilhung ahi, ti chu thubul lang chu themkhat kahin sei hi. Hia chun hiche kah lah hin, tarik 14 a dinga na kigong a, phat tep lou postpone akibol jeh a, tuni nikho hi ama dinga hung ding lampi hithei talou a hung lou lou jong um intin. Chuche nikho hithei ding sa, tuni nikho dammo behseh jeh a hung jou talou jong um intin. Lockdown ham, khosung dan pelkeh ding ahithei lou jeh a hung talou jong tampi um ding katahsan in. Hijongle, hiche jouse lah a, tuni nikho hung kalson pute ho hin, chule, haosa upa, gamsunga hon natong lamkai ho, ahin. Chule sasat an dei lhon dungjuia minpha artist ho ahin. Tuni nikhoa kin thupi tah minister kinei lahpi diuva hung kalson minister pa ahin. Nangho jouse jal a hi, hitabanga ana kivachonsa, gangtah a phat, janhi nikhoa kahin hetsah u, tuni nikhoa nahung peh u hi, emergency tah hung kisem kit hijongle, mi hijat hin, nangho jouse panlahna jal a hi chalha thei ding aum tah jeh in. Tuni in, nabonchauvin tua kahin min sahse, phase, nunao chapang ho jouse, tuni nikhoa hiche kin a hung kalson a, hiche program lolhinna ding ho jouse, nachung cheh uva kipa thu kaphong in, tuni in, hung kalson ho lah a, pute ho, khatvei kadindohsah nom in, pute sasat, anu nung hung kondohna te, tiu te na. Pute, apu Thongthang te ho sese chu. Khatvei, nangho sese chu, Pakai in dindohpi ding kahin tem e. Kipa me khut be pute. Boikim Nungsang te, nangho sese lungset tah in khatvei dinpi kit vo. Boikim Nungsang te na. Kipa me. Insung mite ho. Insung mite ho sese jong khatvei lungset tah in namna cheh uvin dingdoh uvin lang. Hiche va tou sese hen lang lang amaho jong le na. Kipa me tou taute. Langa jong kho tamtah um e. Artist a kiminphah thei se phot phot sese chu na. Lungset tah in khatvei hung ding kit diu artist a kiminvo thei sese chu. Kipa me. Hichun chun hin chai katin. Ajo lang jong le kang din kit na ding phat khat kanei jeh chun. Hin sei sao da jing katin sen chun chai tin. Sei khel le kingaidam u te kipa e. Artist Paominlun, ama in ahin khel ding ahin, ama chei jou jou le maicham luidohna le minister pa hung kijui pei ding ahi. kumkho hin. Ka hin lai sun na va chui na la hi. Sa jing jing di ka hin lai kumkho hin. Pathen chu lopi jing tahen. Maicham luidohnu phat ahung kichai le, velsei velko ima umlouva minister pa in aphat ahin lah pai dingin jong ikhetsah un ahi. Tua hi. Hitabang, khosung le vetsung houbung sunga hitabang, akibol thei a, ahi thei in. Kakipah behseh in Pathen kathangvah, kavel in Pathen kathangvah e. Ipi ham tia ahile, tu aphat masa a, phat akitol lha thei in, apu kadong in hiti chun. Ala kap thei lou la, i lo kati in. Nommo kasan kalungsung a no, anommo behseh in. Apu kadong dong kum in. Hung kisei sei tile le. Ahi thei ma ding a lampi ahung thei in. Tua kipat chu, kakipah behseh in. Kalungsung a, chomna le, chomna le, an chan. Jeh chun tuni nikho ahi. Houbung sung le, khosung a dinga hi, hitabang function hi, akipatna hi ding, Pa Pathen phattheibohna ahi ding chun, kakipah behseh in avel in Pathen kathangvah kit in, jeh lam tile, kataona Pathen nisan ta, vanglang kavetna Pathen, kasanna, hi kamu in. Chule, kanaote nin, kachate nin, tuna, thi jouse Pathen loupina asuh ding hi ding, kakipah behseh in amani chunga jong, kapa thusim, avel in Pathen kathangvah in, chule, vetna joia hung kihom, houbung jouse, ahung kalson ho jouse chunga, kipa thu kasei e, ipi ham tile, nangailut u le, meithai te ho le, chaga te ho ahi ahi, nalungset behseh uva, nahuto behseh uva, hung kalson nahi uve ti hi, kala e, hijeh chun, nachung uva kipa thu kasei in, tamtah sei pong kati hichan tu hin tin, ahung kal, ami chang tin salam bol u hi ole, ahung kalson jouse achunga dingin, salam kabol. Kichenna kin theng loupi tah, Pathen phattheina ichan uva, ichapa Hinkhosa le ichanu Hinboikim. Lhamasa chu ahitan, hijeng jongle, vannoi boina ho jeh in, che le vale le kimanchah khom ahung hah in, hichun phat tep louvin, vohchon ana hi in. In jong ana kihethei tapon, koiman jong ahethei pon, anu le apa lang lang ahethei tapon. Hijongle Pathen phatsah ahin tin, itaonauva, ikop jing nau tikit lhonin. Tuni nikho hi, lhakhat hi ni 10 chet vat ahin. Anikho hoi tikeh cha. Hiche kin ho loupi tah ho hi mang thei dinga aum tauva. Chule, natna boina ho hi bei hijongle, ngailut jal a, ichate niu, ingailut nau le Pathen ijabol nauva ihung kalson uva. Tuni nikho a, hiche kin loupi tah a bol thei dinga aum tah jal uvin. Ahung kikhom mipi ho jouse, ken jong kin thempu hina in nabonchan Jesu minin salam kahin peuve. Genesis bung 2 chang 18 na chun hin pan kate. Chujouvin Pakai Pathen in jong, mihempa achangseh a um hi anom pon, ama kithopi dingin, akiangngatpi ding khat sempeh ing kate ati. Hichun Pakai Pathen in mihempa chu a-imut milsah in, a-imut lan chun anahgu khat ahehlhan, anung chu aphen atom jolpeh in, chuin Pakai Pathen in jong mihempa akona ahehlhah anahgu chun numei khat asemdoh in, amanu chu mihempa henga chun ahin puilut in ahi. Hiti chu ahin, amani pum ni, mi ni hitalouvin, ti khat ahi lhon tai. Hijeh chun Pathen gopsa chu mihem in suphen hih hen. Pathen thengsel a Pathen eiho jouse a dingin athahbeh in phatthei boh peh hen lang. Tunia maicham hung kikoi ho, teni phat ho jouse Pathen anga kin theng toh pat ding jeh in Pathen koma tao hen kate, tao hite. Kahinkho jong twimei tobang bep ahi bouve Pakai, hijeng jongle nangin nachate ho neilungset uva, hinkho damna neipeh uva, chule tuni nikho kagel phah lou, hiche, hitobang kin loupi kimang kit in kiti a kagel phah lou nung uva, naphattheina sangtah kachan uva, kachate niu mun gangtah tah a um hon jongle, nu le pa, pi le pu te hon hitobanga kin ho jouse ahin gungal nauva, nangin phattheina chan a, amun tah tunia TC Jang chulai muna hi, namin theng pan a, houbung mithengte ho ang le nangma anga gom thei dinga, kin loupi neipeh jal uvin avel vel kipa thu seina min kathangvah ahi. Tunia insung mite hon hiche kin akipapi nau le, hiche kin ho jouse lolhin theina maicham hi, nakhut thenga kalolhinna diu le naloupi kachanna diuva hin lhandoh ahi chinga chu, Huhhingpu Nazareth Jesu min thengtah pan a nakoma kahung tao ahi. Amen. Pathen in jong Eden hon a hi Adam le Evi hi ipu ipiu chu gop ding, phatecha leiset mun hi amahon jong phattheina chang ding lo ding ti tohgon ahin, hijongle chea chun vannoi leiset a Satan thilbol theina ana umin, hichea kon hin boina ana umin, ahile Pathen toh mihem kikah a jong saotah gap ana um tan, chuteng le chuho jouse ahina bang ache thei tapon. Chuho jouse phat hung che hung che in phat nunung in Pathen in amite ho hi achapa in ahung lhatdoh kit in, hijeh chun tunia hi kichen kiti hi mihem adia pasal khat le numei khat kichen a Pathen gon ahin, hiche ho jouse hi van gam a eiho nikhat teng le ama toh houbung mithengte ho kijang gop ding dan ho hi lim vetsahna, tunia Pathen min a loupi tah a kigopna ho hi iman uva, hiche keu hilouva, Pathen hetpina kigop ho jouse Pathen phatthei chang dinga Pathen in tohgon ana semsa ana um chu tua Bible changa isimdoh uvin, aumsa khat tunia subulhit thei dinga naote ni jong vannoi a mi tamtah in subulhit jou talou ahi. Pathen min a kichen kiti hi thil khat chu akikhehna khat um te ahi. Alangkhat a hi golvah jong aumin, ahile tunia vang hile Pathen min a holy marriage kiti pen Pathen anga thengtah a kichen a Pathen phatthei chan ding ti chu. Chubana chu mihem ihi jeh a loi gol toh, insah lang khosa kholhang toh, hiche kipapina lopna khat jong. Teni chu kigom jongle athu hi tunia kei toh ding pen hi kin thengtah chu hin, kei toh akicheng ding teni toh mi khat le ni um jongle kibol thei ahi. Hia chu tunia hi golvah ana hi jeng jongle, golvah puma tunia hi kin chen le kin theng hi thupi tah a iman u ahin, hiche kin theng kibol lona jeh pen tah hi Pathen hetpina insung khat hung kisemdoh pan ding ahi a chu thu a thupi e. Tunia mipi le Pathen a kiphongdoh pa chu hetna dinga lekha kibol ding ahi. Kigong, kigong, kibol, kibol ji ahi. Bailou tina ahi. Hia chu, ken kasei nom pen vang Pathen min a kicheng ho hi phattheina tamtah chu chang ding ahina chunga extra khat chang teitei ding ahi. Hichu keima in kalunggel a, Pathen dan theng a kicheng, Pathen jabol ho phattheina vang, iti jong khat chu atum beh a um tei nalai ding ahi. Hichun Pathen in jong mihem pasal khat chu achanga um ding adeipoi ti chu Bible a ana sei imu u ahi. Hichun ama nahgu mama chu alah in, numei khat asemin, ama kom apuijin, akipah dan le alunglhai dan chu pasal pan, hiche hi kanahgu, kei vohsoh mong mong ahi, kija mong mong ahi ati, ti chu. Pathen dan theng a kichen le kin theng chomcha iman diu hi, jana neitah a Pathen anga hinkho iman uva, kitup tah a Pathen loupina ipeh uva, hiche kin ho hi ichai lhah thei diuvin, temna kahin nei uvin. Hichun tuhin, keima Pathen lhacha hijongleng, kamo gop thei poi. Amavang alang alanga numeinu, pasalpa, houbung mite ho recommendation, recommend aphanai gop thei hi, dan theng kichen thei ti ho jouse ahin suhtup pau chu, kavetna chea kona bou chu kagop thei dinga, ihung kihetsah ahi dungjuijin tunin, hiche houbung alang alanga, houbung hetpehna semphatna lekha chu local church langa koipen ham khat in hin simphong intin, asim chai tengle kin chu ipat diu ahi. Khatna in, numei lang, numeinu a ahung kipeh dungjuiyin hin simin kate. Kangchup Chingkhong Christian Revival Church, phatseina lekha, Nungah Lhing Boikim, alias Boikim Kilong hi Sadar Hills, Kangpokpi District, Manipur sunga Kangchup Chingkhong, Vangkhojol a cheng a um talou Pu Late Thangjalal Kilong le Pi Lamneilhing Kilong Laigilga alichanna ahi. Houbung record na kimu dungjuiyin ama hi Pakai kum nisim 17 June 1997 in ana pengin, chule 26 March 2016 kumin Reverend Seilun General Secretary, Christian Revival Church kona Pa le Chapa chule Lhagao Theng minin tuilutna ana neiyin ahi. Nungah Lhing Boikim hi nungah phaltah, sinthei umtah hi ahi toh lhonin, tahsa le lhagao lama jong vetjui thei nungah khat ahi. Chule houbung record dungjuiyin houdan thenga ajinei mona ding imacha aumpoi. Hijeh chun houbung in ama hi houdan thenga ajineina dinga hiche seiphatna lekha hi Pakai mina kipe ahi. Pathen in phatthei boh tahen. Hichu numeinu langa seiphatna lekha hung hi intin. Tun pasalpa ahi, Believer Eastern Church, TCM, Diocese of Churachandpur, Manipur, Golang Hinkhosa Haokip, alias Christopher. Ama hi aum talou le Pu Chunggin Haokip chapa tahpen. Ama hi Pakai kum 1991 Elha lha nisim 2 nikhon apengin ahi. Chule ama hi Pakai kum 2010 Olha nisim 19 nikhon Pakai a tuilutna Pakai lhacha Pastor Hensei Dimngol khut in Apa, Cha, Lhagao Theng Pathen min ana neiyin ahi. Houbung mite le Church Council in ama chungthu akikhol in, Pakai dan thenga ajinei mona ding ima aumpoi ti jong akimuchen in, phondohna jong ahung kinei e. Chule Pakai dan thenga jinei thei a um hi houbung council le houbung mitheng kiloikhom hon sangtah in kipapina akinei e. Pathen in ama le a insung mailam hinkho a phatthei boh jing tahen. Houbung hetpina, Pathen angthenga houbung kiloikhomna hon kichen tah a akipapinau le dan thenga jinei thei mong ahi ti phutchetna lekha alang lang in simdoh tauvin, hiche jouse jal le Pau Pathen sangtah in thangvahna ipeuve. Hiche toh kilhon chun tuhin icha teniu Pathen angtheng le mipi anga gopna kin ipat diu ahin, hijeh chun chapa Khosat le chanu Lhingboikim ahin, chuteng le loi nagol teni toh langa hin hung ding dingin Pathen min kahin kou uve. Gollhang Khosat, nangman nungah Lhingboikim hi naji dinga nakisahna Pathen dan thenga kigom kahiuve ti hejing puma ngailut tah a tilkhou jinga adam pet hihen lang, adamlou pet hijongle nadam sunga ngailut tah a naumpi jing ding hinam? Henge, kajui jing ding ahi. Kipa ume. Ahile abanin, nungah Lhingboikim, nangman Gollhang Khosat hi najipa dinga nakisahna Pathen dan thenga kigom kahiuve ti hejing puma ngailutna nei puma tilkhou jinga adam pet hijongle, adamlou pet hijongle, genthei hahsat nikho, nakipa nikho hijongle, ngailu mong monga naumpi jing ding hinam? Henge, kaumpi jing ding ahi. Kipa ume, Pathen phattheina boh hen lang. Chuti ahile tunin Pathen anga nangni in kitepna, nangmani cheh in naneina, nalunggel a naphon lham ti kilhonin, tuhin adaltan beihela kicheh tah a kikhutsahna, Pathen angthenga kitepna la dingin, tunin Gollhang Khosat, nangma in namasanga ding Lhingboikim hi amaikhu pon hi ngailut neitah in hin hodohpeh in tin Pathen min in temna kanei e. Kipa ume, tuhin kicheh tah in ikimuto tauvin, hichun nangni hi Pathen angthenga nangmani cheh nakitem hon tan tua hi Pathen in napeh hon, phatthei nachanna hon, khutjet lam cheh a nahung kituhto hon ding thudoh Ahilou le kanung hi najui hon ding kitepna nalah hon ding ahi. Keima Lhunkhosan in. Keima Lhunkhosan in. Tunia hung kikhom mipi. Tunia hung kikhom mipi. Angsung le. Angsung le. Pathen angsunga. Pathen angsunga. Nangma hi. Nangma hi. Tunia pat a. Tunia pat a. Genthei hahsat nikho hen lang. Genthei hahsat nikho hihen. Kipa nikho hijongle. Kipa nikho hijongle. Dampet hihen lang. Dampet hihen lang. Damlou pet hijongle. Damlou pet hijongle. Insunga Pathen natoh khompi ding le. Insunga Pathen natoh khompi ding le. Pathen phatthei chan khompi dinga. Pathen phatthei chan khompi dinga. Thinan eikhen hon kahsea. Thinan eikhen hon kahsea. Kaji dinga. Kaji dinga. Kahin kichenpi nahitai. Kahin kichenpi nahitai. Pathen phatthei boh hen lang tun chanu Thingboikim in nei donbut ding ahi. Keima Thingboikim in. Keima Thingboikim in. Tunia hung kikhom mipi angsung le. Tunia hung kikhom mipi angsung le. Pathen angsunga. Pathen angsunga. Nangma hi. Nangma hi. Tunia pat a. Tunia pat a. Phatna ding hihen lang. Phatna ding hihen lang. Hahsat gentheina nikho hijongle. Hahsat gentheina nikho hijongle. Kipa nikho hijongle. Kipa nikho hijongle. Pathen lenggam natoh khompi a. Pathen lenggam natoh khompi a. Insung natoh khompi a. Insung natoh khompi a. Pathen loupina phongdoh dinga. Pathen loupina phongdoh dinga. Thinan eikhen hon kahsea. Thinan eikhen hon kahsea. Kajipa hi dinga. Kajipa hi dinga. Kahin kichenpi nahitai. Kahin kichenpi nahitai. Kipa aume. Hichun tunia hi mipi kikhomna Pathen anga hi nangni in ngailut vetsahna a thilpeh khutjem hi nahin ken hon ding katahsan in, hiche khutjem hi nahin kiken hon le tuin hiche ga kibuhpeh nahi. Keima. Keima. Lhunkhosan in. Lhunkhosan in. Kadam sungsea. Kadam sungsea. Kaji dinga. Kaji dinga. Kahin kichenpi nahitan. Kahin kichenpi nahitan. Nangma le keima kah a. Nangma le keima kah a. Kakitepna le. Kakitepna le. Kangailut vetsahna a. Kangailut vetsahna a. Hiche khutjem hi. Hiche khutjem hi. Apa. Apa. Acha. Acha. Chule Lhagao Theng mina. Chule Lhagao Theng mina. Kahin buhpeh nahi. Kahin buhpeh nahi. Keima Thingboikim in. Keima Thingboikim in. Nang hi. Nang hi. Kadam sungsea. Kadam sungsea. Kajipa dinga. Kajipa dinga. Kahin kichenpi nahitan. Kahin kichenpi nahitan. Nangma le keima kah a. Nangma le keima kah a. Kakitepna le. Kakitepna le. Kangailutna vetsahna a. Kangailutna vetsahna a. Hiche khutjem hi. Hiche khutjem hi. Apa. Apa. Acha. Acha. Chule Lhagao Theng mina. Chule Lhagao Theng mina. Kahin buhpeh nahi. Kahin buhpeh nahi. Chapa Lhunkhosan in hiche hi khatvei certificate cheng ahin sign hung kai tadiu. Tun, chanu Thingboikim. Tun pasalpa, witness pa, hoipa ngo. Tun numeinu witness. Believer Church India, Synod Secretary, Thomas Nagar, Kerala, India, register number 309, Holy Marriage Certificate. This certified that Mr. Lhunkosat Haokip, son of L. Chunggin Haokip, and Miss Boikim Kilong, daughter of L. Thangzalal Kilong, well united the holy matrimony of the church in the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit, on this 4th June, day of Friday, in the year of our Lord 2021, at T. Sijang Believer Eastern Church. Therefore, what God has joined together, let man not separate. Kin thempu chu keima kahi tan. Tuni nikhon hiche chate ni in, nangni in nadam sung hon a, Pathen ang le mipi anga nakichenna kin theng hon hi hetjing na dinga certificate le hiche agreement hi nakikoi hon dingin, nangni in hung nai hon nang, hiche hin kisan ko hon nang, hiche ken khat ve dinga. Kisan, kisan khom ano. Sisile ka. Tuni a chapa Lhunkhosat le chanu Lhinboikim hi tuni nikho Pakai semkum lha nikho date 4 lha lhabu, 2021 kum 2021 ahin Pakai lhasa keima in amani hi nupa ahitai tin Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng minin phondohna kahin nei tan ahi. Bible a imu dungjuiyin Pathen gopsa chu mihem in sukhen hihen ati bangin amani chunga mihem in suhkhenna tha neilou dingin jong Pathen minin temna kahin nei je. Kakipah uve Pakai Pathen, naloupina sangtah neimusah uva tuni nikho hi vannoi government te ho thunei vaihom ho lunggel ngaito dungjuiyin kikhopna chuteng le tahsa lam lhagao lam jongle kinbolna ho hi umthei ding hita hijongle nangma hatna jal a Pakai nangin phatthei neisan uva tuni nikho a kachapa Lhunkhosat le kachanu Lhinboikim hi nangma mintheng pana nangin pasal khat le numei khat kichenga leilam phattheina vanlam phattheina chang dinga hiche vannoi leiset a hi Pakai Pathen thing le go songtwi ho le asunga ganhing jouse chunga thunei le vaihomna nagon dungjuiyin Pakai Pathen anu le apa te ho alang alang a phattheina chanin tuni nikho Pakai Pathen amani hi naminthenga houbung mithengte mi hijat lah a hi nupa ahitai tia phondoh theina kanei jal a kipa thu seina min kathangvah in ahi. Hepa, vannoi kalennau hi boina hahsatna tamtah lah hijongle nangin nami masate ho hi nangman Pakai naumpi tengle hahsatna gentheina ijat um jongle nanga kona tohdoh dinga kigong ho le nangin naphatsah ho chu Pakai jat chom chomin lolhinna le kipana tamtah anei u kamu uvin hiche toh kilhon chun Pakai tunin hiche kachate niu hi Pakai Pathen inchen khatna chuteng le Pakai Pathen lhagao lama dinga Christian insung nom sem dinga lunggel ngaitona nei hon ding katahsan in nachate khat hijeh chun namintheng kicheng ahijeh in nangin na Lhagao Theng umpin lang Pakai Pathen tahsa damtheina pen lang chuteng le akikah hon a kihetthem tona lungthim chuteng le kingailutna giltah kingailu a nangma min suhloupi jing thei dingin nangin phattheina boh in nakoma phattheina kahin thumpi in ahi. Pakai hingjing ka Pathen tuni nikho hin leiset lama jong Pakai nei le gou tamtah ahin lamdoh uva akipana diu le naphatthei channa anei diu jong kahin kinem uvin chubana chun Pakai nanga kona phattheina adeh a nanga kona goupi hiche chapa chanu ho jong anei hon a Pakai Pathen amani hinkho hi achenkhompi khosung mite ho le houbung mite ho le akimvel a hiche gamkai sunga ding le Pakai Pathen nalenggam na katohkhom nauva hi vetjui thei tah a hung hihon theina dingin ka Pathen inchen dinga lunggel anei hon a pat a nangin tuchan bon nanpui le maban hinkho naloupina naphungvuh din nakoma kataopi in ahi. Tuni nikho a mipi hijat tah nangma anga hiche kin loupi tah kaman ho hi kakipanau kahin phon uva chule kachate niu hi na anga phatthei achan hon theina dinga nangma khut na hin lhandoh a chule phatthei naboh dinga hiche nga chu huhhingpu Nazareth Jesu min theng tah pat a nakoma kahung tao ahi. Amen. Kakipah e, hichan chu keima phat tante, tuna ban conduct pan phat kilah tante. Tua special number artist Mangkhosei aman ahin sah jou jou le houlimna phat mang ding ho aban cha i phat mun ahin kilo diuvin item uvin ahi. Ni khat, kapinu min hichu, Sir Joseph in in choipi hen lang, hichu chu ken pidohna la kasah masang hin kanom e. Kou Sat le kou Paikim, Pakai min in nei dinpi nang chi hi, ima hi jong le Jesu min in nei sangpi um in kahin pe e. jengin, Pathen sangkouvin, von choi jing hoda. Ichenna hi van, lal chenna hung hile, leiset hinkho hung em inte. Vah jing in ona, min ngei kithang in, thina kivon in, leng jing in. Van lal lungdei in, lengkhom jing hite. Jesu eipuipa ahi e. Them hon hite. Emmanuel, chu van lal lungdei in, lengkhom jing hite. Jesu eipuipa ahi e. Vah jing in ona, min ngei kithang in, thina kivon in, leng jing in. Van lal lungdei in, lengkhom jing hite. Jesu eipuipa ahi e. Jesu alaiya um hen. Loupina Pathen chang ngai na kipe. Kibang boi laiya, tabang phat pha, phat hoi, i men ho hi ka gel le. Pathen lungsetna kichang, akimudoh mong mong e. Hitabang min amu jou lou. Marriage, Holy Marriage, hoitah namu ho hi ka gel a kahi. Pathen phattheibohna channa ho hi. Nasuhmil thei lou dinga ka gel ahi. Hijeh chun mi tamtah natupa chang lou lou ahi. Tunin tupa hi kasa. Puten bolpeh thei, seipeh thei nakinei pon. Nang dinga na angkoi, naloinu hi. Keihon peh thei bol thei nahi jongle, nakah hon a, cham le lungmon ama Pathen phatthei naboh hon a. Chapa, chanu, nansah hon a. Seinom le gelnom tampi um jongle, phat le hun hi atoh pon, nisa toh, lhasa toh, mi tampi hi, iti boi a boi hitam, hijongle, keihon, tua hi thilpeh neo khat, apu neo in ahin sei le, api tenin thil neo neo chu, ahin peh hon le, keiho kin chu, chukah chu tante. Eihon hitobang kin thupi tah khat ibol thei u hi, Pathen koma kipa thu sangtah a sei ding chu eiho ikin u ivet u ahi. Ti chu hin tin, kipa thu chan khat chan ni kasei chu chi hin tin. Kapu ten khuti khati ti jong gel hih uvin lang kipah tan kamai u namu hi lungdam sia lou la chin ti hi te. Nang sung uva kan phondoh e, kakipah e, ju pelel, ba pelel ati. Napu te mit changa, na kichin jing ding. Meimi le ti kan ka a. Hiche hi kapute khosuh ahi, kapute mel ahi ti nana kihet jing na dinga, napi tenin ipi ham abol thei thei hon chu hiche hon tin. Pathen lungsetna jal a tuni nikho a, hiche katupa Sasa, anu apa umlou nunga hitobang kin loupi tah a ahin mu hi, apute jong kakipah mama uvin ahivangin la, kakipana bang uvin keihon jong imacha kabol jou pouvin ahivangin, nanu sungkon numei chapang khat le ni na um. Hiche ho hi jingnung le ikilungset na ho hi mang thei lou ding. Achule kimu da hiu hen lang, hiu jongle hen, nangho na um kahseuva hi kilungsetna kijan ho hi um jing hen, ti chu, kho a keiman chomcha kahin sei hin tin, katupa Sasa, aloinu toh mi ni hitalouva mi khat ahina vetsahna a, hiche pon hi kahin sei khompi hon ding ahi. Hitobang phat ho hi eihon pentui a ijih vang uva lolhing theilou ahin, Pathen koma hin muntina u le nao jousen itaopeh na ho lolhing ahi ti hi muchet a um jeh in amasa in Pathen kahin thangvah na ahi. Ken kasei nom pen tah chu ipi ham tile, Sasa hi anu apa umlouna nunga genthei tah a hinkho amanna ho ahilou le Pathen ahetdoh louna ho tampi um ding ahi, hinkho thusim ho hi gasei leu hen ihet them soh kei diu hin, soi jouse sei tapou tin. Ahinla, khosung vengsung vesui thei ding le insung vesui thei dinga Pathen lhacha natong khat, khat hi inei ho hi kangaito le kakipapi lheh jengin, ama jal in Pathen kahin thangvah na ahi. Pastor pa hi kalungmonpi lheh jengin kakipapi in, Pathen phattheibohna changin atohga ho hi mitmun akimu e ti hi kakipapi in. Thilpha sim joulou eibolpi jeh a Pakai chu ipi kapeh ding hitam. Huhhingna chu khon bangin domsang inting, ama minin tavinge, atin. Ahile hiche khosung, vengsung, anu le apan adalhah thip nungin jong, Pakai in lengvaite chunga hin phatthei aboh in, hiche boipu hi, hiche gamsunga dingin, gentheina mun, hesohna mun jouse a, alhacha hung pang peh dingin hiche boipu hi ahin tung tan ahile. Tunia kachapa, kamounu Lhingboi, hitobanga leiset ikholjin nau, mun phalou mun hahsa gam a cheng u jongle hen, Pakai Pathen lungsetna jal a, chagate chunga chu koi pang ham itile, Pathen in, chaga paveite chu apao chu keima kahi e tin, tunia hiche khosung le hiche houbung sung, nu le pan adalhah thip nungin jong, chagate a dinga Pakai apan jeh hin, tunin khosah kholhang, haosa upa, houlamkai, gollhang nungah khangdong, Sasa din, kamounu toh, mipi hijat atih hi, kakipah behseh in, kachapan hitobang kin amen a, ngou hoi phatah khat insunga hung vailhung thei a. Tunin nu le pan jong chunga konin ven tin hile kipah mama ding ahi. Tilai ahin comment chu hile nu le pa kap ding ahi. Tunin u le nao jousen amani chunga hin ikipah soh kei uvin Pathen phattheiboh avel vel in hung chang hon hen lang. Lhingboi Kim kamounu jong hi, Naomi le Ruth thusim chu ahinkho sunga ahin kichim jing kei a, hiche khosung le hiche phung sunga dinga hi, hitobang Ruth in atehnu koma asei thuchang ho chu hin jui ve a, hidingin Pathen in phattheiboh jo hen tin, hiche ho jouse chu Pakai mina kahin tipna hin. Hiche chu nang kitan khom na hon ding ahi. Nu le pa ho maichanga kipa suro sah thei. Hingboikim damsot hen lang, Satngeo damsot hen, keiho phat chu ichan tan. Sumi ten phat ahin kilah peipei diu ahi. Phat masa mipite ho henga kahetsah nom chu, tujingkal a chu, insung mite hon, chulai a khu, mipite ho welcome na kana nei diu ahin. Ahinla, kagel a kahile, mi jouse lunggel ding hi kahethem thei pon. Hichun kalung adong in, phatah in jong welcome kana bol tapouvin ahin. Hichun tuhin insung mipite ho thakhel a, tuna keiho insung ngailutna jal a hung kalson mipite ho, kangailutna le kajana salam kahin pe uve. Tute ho chunga jong kipa thu kahin seiyin kahin. Chukit le abana, tuni khoa chapa Sasat, Houran thenga kichenna aneina chunga hin, jel le mei a u le nao, ngailutna neitah a hung kalson ho, kin thempu ahin, chule vaihompa ahin, chule gamsunga haosa upa ho nahiuvin, hou lamkai ho nahiuvin, chule ahung kikhom mipite ho, nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin kahin. Hichun, keiho insung hi thusei lasah jong kalasam uvin, kipa thusei jong kalasam uvin kahin. Nahet soh kei diu ahin, hichun, tuchung kin ho hi, phat masa, May tarik 14 a chu, kinte ho chai dinga na um hitan ahinla, mipi ho jousen jong nahet diuva kaginchat chu, vannoi leiset boina le hahsat dammo thu hung kisei tah jeh hin, program te ho hi ahin abangin abanin akichepi thei tapon, phat chomkhat hi hiti hin pending in akium den tan. Hichun, kalungkham lunggim laitah in ipi tile hiche program te ho hi achalha thei dem ti lunggel kana nei laitah uvin, pute ho, Palel ahin, Mangpu ahin, amani panlahna jal a tuni nikho a hitobang program te ho hi ichalhahpi u ahi jeh in, amani chunga jong kakipan Pathen in phatthei boh hen tahen. Tuna akisei ho hi, Pacholpan Pathen a le mipi anga nakitepna hon ho hi sumil louvin lang, namalam hinkho nahin laisona in nachepi hon dinga kahin tep nei uve. Tunia mipi hijat keiho insung kin ngailutna jal a toh le tham tampi nanei uva, chuho jouse nahin dalhah uva tunia keiho insung ngailutna jal a nahung kalson ho hi kagel le, khosung veng sunga dan jong tampi nanei diu, chuho jouse nahin pelkeh uva nahung ho hi kagel le, nachung uva kakipan, Pathen kathangvah in, Pathen in nachung cheh uva phatthei naboh tauvin. Chua chomcha houlimna kanei na chunga hin, mihem hin adol in, kin nadong ni ahin, khonung teng le igel le sei ding tampi eipah um uvin. Tuna keiman kahin seidoh jeh chan hin tin, seikhel, seibulhing le um a le kingaithem ute, kahin seinom jeh chan hin tin, seikhel um le ngaidam, kasei kham le Pathen in boncha ding phatthei bohpeh tauvin tin. Vahchoi lasa dingin RT Joseph phat ipe tauvin ahi. Hello, hello. Ei huhhingpa, ei pui le nei chingna, itobang hung lhung jongle kahoi e. Pui le houki, lhuna a eisel ding, akhut akong pang sunga, akhut akong pang sunga, akhut akong pang sunga, itobang hung lhung jongle kahoi e, akhut akong pang sunga. Ami lungset panin kei hoi e, dinga ji neina an neina hi, houbung mipiten jong kakipapi lheh uvin, jongle kanei khamkham uva, hiche hi, hiche kanpe diu hintin, ama le Boikim chu hung dingdoh hintin, houbung ten, dangka 5000 hiche hi, hiche kanpe ahile keima phat chu kachai ding ahi. Sankhom man ding ahi, mopa changseh in la oilou. Haosapan hitabang ahin bol a hin nute kakihouvin. Neocha hijongle kipa thil te in ju pelel va pelel. Aneo khat chu Boikim toh nute mina akichin ding peh ute tin kihouna kanei u hiche chu keima mi mo sese jongle nute lamkai. Ana neo, nute lah a lhum pen ahi e. Mipin khut ana beng jiji u hite. Youth te kihon jong kipa thilpeh a chu imadang jong, thil dang dang jong chu kapeh nom nauve hijongle, keihon kajo tho pen u, kabol tho pen u tia chu, iti hijongle akichin jing dia chu memento kabolpeh uvin chuchu kaloipan choi in tin chuchu keihon hin pedoh uving katin chuchu kapeh chai ule keiho jong phat chu achaina hung tante. Keima sasa, keima sasa in nangma Boikim hi kipa ni, kipa ni, damthei ni, beiset ni hihen, hausat ni, vaichat ni hijongle, thina neikhen lhon tilouva, kakitepna banga, kakitepna bang tah a, ka inneipi dinga dettah le dihtah chule thengtah a kakolchah jing ding ahi. Presented by Youth Fellowship, this is Young Believer Eastern Church. Chu hin tin keima phat chu hichan tan ding. Vahchoi lasa dingin artist Mangkhosei ama in kou diu, hiche ahung kichai ahile, hiva hi diocese jong ahung kiti in, diocese ten phat ahin lah diu. Kakipah e, loupina Pathen chang tahen. Tua hilai hi Churachandpur Diocese ahin, tutu hin keiho General Secretary pa jong tahsa dammo in aumin, hijeh chun amaho hung theilou jeh in, hijongle Diocese min in ngailut thilpeh an tin chi sat le in neipi in hung ding han kilahpeh ahi, amen te. Tin thilpeh hung nei le kipa um inte. Kaloinu hung intin, pon khat hin silpeh uvin tin, keiho phat chaina jong hung hi paipai ding ahi e. Keiho area youth ten jong, youth fellowship ten jong ima bol thei kanei bouve. Thilpeh neocha cha jong kahin nei ding ahi. Nangni chunga jong kakipana sangin hitobanga nalunggel hon nasubulhutpiu ahi. Pathen le mipi jong akipah e ti chu tunin phondohna ahi. Assistant Secretary nu hung dingdoh hen lang, keiho Gunpang Area Believers Church Youth Fellowship in hiche hi kahin pe ding ahi. Hiche masanga chun tuin special number khat, artist Pa Malun ama ana kou ahi. tam lai a, chu Pathen jangkop ihi, gosi lungthom hao hi o. Ding chim hon hi o le chun, ni topi hon to ka kipah e. Tua hi pu ten phat ahin lah ding u. Amaho phat ahung kichai ahi a le kin neipa in aphat ahin kilah ding. Hichu hung hi ding ahi. Hesat teni chungchang thu hi, ahung kigonna pat a thu neo khat kaga sei nom e. Keiho hi May tarik 13 ni chu gol lhah dinga hi kana kitep u ahin. Ahinla kana kitep jou u ahin, Covid jeh, Covid natna hi ahung khoh deu, ahung khoh deu tan. Hiche phat na hin, keihon jong hin lungna chim a hi thil kabol thei lou ding dinmun chu kamu uvin. Hijeng jongle, ga kah chon jeng ding chu neo teng le, hesat hi nalung naval kha dem tin kagel un. Hiche jeh a chu, ipi pi la amaho kivaisah a kingah tante tin kagel un. Ahile, aphat ahung lhung ding hi phat in insunga be pan. Keiho jong hi kahung vahdoh thei tapouvin, ilo diu tam ti ahin sei. Ahile kei jong tichun insung mite toh kakihou khom un. Ipi le, phat bang kum khat ivet ta hi dom ti chu kana sei ahitai. Ahinla hesat hi, insung mi toh, insung be ho toh, akihou nauva hi, insung mi ho hin asei u hi, anel nom behseh lou hi dan ahin vohchon ding hi. Ahinla, insung mite toh akihou chai vang a chun, ama hi mounu ti taute, anu kom hin kiphin bang khat ahin bol in. Kei kachang a hung thei ding hileng, kan len khup ma kahung jing ding ahi tin. Ahile achaina a chu ipi sei kit nam ti a le. Laiya sepai ho helicopter khu kan kipui a kahung pui ding ti kit. Hichu angailu behseh jeh chu dan tan tin. Keiho chu kagel uva le, tobang lom a helicopter a hung pu ding hile, man le mol jong chu kisei da tante, ti jong chun kana gel un. Ahinla, achaina lam a chun helicopter chu pilot amu jou lou hile kilom in. Ahung kit tapon. Hiche chu, aji ding nu, nungah Boikim hi angailut behseh jeh le adei behseh jeh jong ahi e. Jou phat le, phat le nikho hi, keiho hin, chi phai toh kinai jep kahi jeh uvin, Covid kiti jongle, Meitei toh kicheng hal le kihi jeh in, ahu hi ahat jeh in, avei chu kium lou vang ahu chu ahat in. Ahi jeh hin, dei banga thil kibol thei lou ding chu kihe ahi in. Aphat hi kitep sao, kitep sao hen lang le, jou teng le, tua mopa hesat hi, alunggel hi, ana naval khan tin, jou teng le, atahsa hi, ana gong cheh cheh inte tin kan gel. Kagel bang bang tu jong hin atahsa hin aneo chom tan hi, phat nasa nasa. Hiti jeh a chu ama hi kangailut behseh jeh uva chu, keihon jong. Kin hi kadei bang tah kabol thei lou vang uva hi. Ama ding gelkhohna jal a chu, houbung lamkai ho le insung mi seh seh nunga Boikim hi lhahdohna chu kahin nei u ahi e. Kipa thu neo khat beh kasei nom jeh uva chu tuni nikho a kin kibol e. Kakipapi uve ti chu kasei nom jeh a kahung houlim hin tin, keima phat chan chu tante. Tua hi kin neipa phat hiding ahin, aphat ning kilah tele kipa umin ti. Tu phat chan a damna, hinkho damna, hinkho eipeu Pathen thangvahna kahin pe masapen in ahi. Kakipah lheh jengin, phat masapen pen in tuni Minister IFNP Reverend Father Angam chunga kakipana kahin phong masapen in, chutah le program lolhinna dinga, Churachandpur lama kon, artist ho ahin, chutah le media ho ahin. Nangho hung jal a hi program hi alolhinna chungchon a lolhing ahin, nangho chunga jong, nangho chung cheh a jong kipa thu kahin phongin. Chutah le tuni hiche kakin, keima kin a hiche kakhotol sunga pat Pakai loupina akiphonna amasapen ahin, keima khohet a pat, kahet khen lou le, kho kisat a pat, hi tuni hi a first ahin. Hitabang Pakai loupi kiphonna ho hi, khosunga dingin apatna hijing henlang, Pathen in khosunga ahung khanglen ding, naote ho jong Pathen in phatthei hin boh jing hen ti jong chu kaseidoh nom kit in. Chutah jongle mihem akihi in hahsatna tampi akitoh jin, mihem akihi jin, kahkom le lunggel hi ahung hahsa lheh jingin, hijongle lhinglel lhasam tah kihi jongle, Pathen hi koi ham ti chu akihet chetna dihtah kanei tah jeh in, thil nei jouse lasah khat in aphalam jeng a, aphalam jeng in sang, aphalam jeng a sang thei. Thil hi aphalam jeng a, atamjo hi kasan, akisan jeh a hi. Pha ahina jeh chu, itile, tunia ho jong hi kei din pha kasa lheh jingin ajeh chu neokhat kaseidoh nom in. Tunin henge kasei ji nai. Insung meeting ho ahilouleh kaloi khat le ni koma jong chun kasei jap jap jin. Tuni hiche kaphat lou ding hi hahsa kasa lheh jing e kati jin. Ajeh chu kipana kasei jongle ahah in, lhasetna thua kasei jongle ahah kasa in. Ipi chu hijongle achesa chu, achesa ahin, chua kalangdoh khat chu mihem thilgon le Pathen thilgon akipah lou dan hi kamu chen in. Chan chunga lungoi theina Pathen koma kakithum in, chan chunga lungoi theina kanei jeh in jong Pathen avel in kathangvah e. Chutah jongle hiche kipa thu hi kasei chim lou ding ahi, hijongle mihem kahi in, sei thei lou kahi in, hijongle kahung dindoh dehset le kasei ding lou sese chu. Ipi hijongle chutah le adeh in, jaum tah haosa kachan khompi ho ti jing in kati. Tuni kakin a hung lha jouse haosa, adeh in haosa ho chunga jong kakipana alen in. Chutah le akho akho a houbung lamkai, Pakai, pastor ho ahin, reverend ho hihen lang, ho lhacha jouse chunga jong kakipana kahin phong kit in, chutah le tuni hiche kakin lolhinna dinga gamlha tahtah ahilouleh area sung hihen lang hoilai lai hijongle, ngailut jal a hung kalsong jouse keiman chibai hi kaboh cheh thei pon, tu kajana, ahung kikhom jouse kajana salam kahin bol uve. Eihin nu le kapa um kahi jongle, kapa len beh hi ana um henlang hile, kei a dinga hi kalunggel hi neokhat um ding ahin. Tunin amaho um tahi jongle, Pathen lungset kachang nalai in, kanu len, tumit a mu thei tah in jong aum nalai in, ama jal in jong Pathen kathangvah in, Pathen in damna, ahinkho damsotna pe hen lang. Kei a dinga thupi pen kapute Longjate eisemdoh teu ahin, amaho hung hi jongle achunga kipa thu kasei in, kasei nom in, ajeh chu amaho kapute hin a-anglum uva eichensah uva. Amaho toh kinaicha a eichensah uva, ateng le, tiha, khatvei chun, hiche card kapeh chun phatah in kagasei nan hijongle. Hiche indefinite hiti boina, pandemic jeh hin ahung boi kha tan ahile. Amaho jong ahung ham ahung lou ham jong chu kahe tapon hijongle. Achung uva hin kakipah lheh jeng in ajeh chu, neocha hijongle amaho in eingailu in atute hi eilungset mama uvin gambeh neocha hijongle, khotphang chicha hijongle, amahon hiche chenna ding, khosahna ding, khobolna ding, eipeh jal uva jong tunia hiche lai muna hi mipi hijat hi, hall ho kisa thei a, Pathen loupina kiphong thei ahi jeh in, adeh in kapute Longjate chunga jong kakipah in Pathen in amaho insunga jong phatthei boh hen lang. Chutah le, local pastor, Pastor Boipu. Ama hi sei jin, Bible a Joseph. Ama hi Bible a Joseph toh ka compare ahina jeh chu. Henge keima jong hi nasatah a kadammo lai hin ama hin, tijat in ina boipi in, ama jal a tahsa a kalhahsam ni hihen, lhagao a kalhahsam ni hijongle, aman tahsa le lhagao a eitilkhou jeh a tunia hi kin hiche te ho jong hi kabol doh thei ahin, Pathen in ama jong phatthei atup beh in boh hen kati nom e. Mihem kahin kasei nom hi tamtah um ding ahin, chutah jongle, ipi ham hiche katu chunga amin a, amin in hin sei leng, kasei khel um ding ahin hijongle, tu chung kakin lolhinna dinga panmun nei jouse ti mai inge, hop lenin, athumdan transportation hihen lang, tin le hiche sound system Tuilelon Baptist Church sunga jong kipana sei jou lou kaphongin, nangho jal a artist hon jong la ngaitah a oilhah uva, hita chu Pakai vahchoi la ngaitah tah ingailhah thei nau hi nangho jal a hin operator teni chunga jong kakipah in, chutah jongle houbung lamkai ho chunga jong kakipana kahin sei kit e. Tintah le hung hiu jongle, 4th Assam Rifle ho chunga jong kakipana kaphong nom in. Ajeh chu red carpet ahin, plastic chair ahin, drinking water ahin, ijakai hi amahon free a ihin provide u ahin, atintah le hiche tunia ikou nau bench ho jong hi Saint Mary Parish School a Monday hill a kakilah ahin, Saint Mary Parish sunga jong kakipana sei jou lou kaphongin, chutah jongle Pastor T.H. Longmei ahung tah jongle, we are so thankful to 4th Assam Rifle. Tuni hin, hiche laiya program thupi tah in kigong hen lang, mi hi, sopi u le nao sah le langa, hitia hi, ngailutna neitah hung kalsong lou hileu chun tunia hi, tam lou ding ahi. Nangho jouse chu, tunia hi, alen pen a pat aneo chan gei Pathen in nachung uva phatthei naboh cheh u hen lang, hihen ti chu kaseidoh nom e. Hichan chun keiman kaphat ho chai tan kate, kakipah e. Thilpeh hi themkhat kagong uvin tute ho hen lang chule tuni kin loupi tah eibolpeh u Minister pa Reverend Pu ahin, hiche ho chu thilpeh phat chu neidoh masa uvin katin, pute ho sese chule anute ho sese chu lungset tah in amonchan uvin lang uvin. Hiva hin hung kigol uvin lang na, thilpeh ding kanei ho chu kagon ho chu hin pe uvin katin, hiche hi Sasat toh, Boikim toh, photo na kilah khom ve hi. Chule chun tuin pute tua kamin phat ti sese chule anute ho chun chu na. Hung, hung, hung. Kei hi mi thah tabang kaiya mi kan het ji nei le. Kan simdoh nai hung hing lou dan nai hung vat dan hi. Benu le Tubulnu hin golsinpi hon in lang. Pa, hun kuma, Mangpu hi, Upa Lal mama piu te, na. Upa Lal Mangpu a ding hing lah piu chun phante. Ama kivai, ama ni kivai pe jal a hi lampi hung vang a, i kalson thei hi chan hi pha tu hi jeh a chu. Pana, Paubul, Pu Paubul, ama hi card sem a chu pang ahin na. Abana, Thangkhomang D Phaile, Thangkhomang. Abana, Pa Jamlin. Jangkholen, Golang Thangkhanlal, ama le Nu Neinu Gelbungja. Nu Neinu le Golang Thangkhanlal Aigijang hi amani hin mopuina dinga chu, gari an todoh ahi. Hin ama le Pa Jamlin, ama jong hi jan hi thil hona gari hi bong lana hin kinei langa thil lana jong hi jouse kimang. Jangpun a. Jang na la tu na. Jangpun tu tu, Jangpun tu. Reverend Angam. kin loupi tah ahin bolpeh uva, phattheina thu, phattheibohna taona eimanpeh u, eibolpeh na chung uva insung mite kakipah lheh jing uve. Hijeh chun thil neocha jongle kipa vetsahna, hiche thilpeh neocha hi kahin gon u ahin, lungset tah in hin dingdoh peh uvin lang, hiche hin sanpeh u chun phante. Kot ve peh ute. Hin kipa thilpeh kahin gon kit uvin. Hijeh chun boipa jong dingdoh intin, thilpeh neocha jong hiche hin sanpeh uvin kahin kou e. Kei le ka insung mite jong kakipana jal uvin, kakipana khamkham a thilpeh neocha kahin kigo uvin, keima hiche sasa na dinga mi khang a khang a chaga te kahiuvin, min asei jongle, kakonan keiman kasei jongle, hahsa kasa in. Tua kona Boikim le sasa la kona hi chaga talou ding uvin, Pathen in phatthei hin boh uvin ti chu amani chunga phatthei kahin bohna ahin, gollui champu in asei in, pao champu in. Mi in mi phatthei aboh le lolhinna ahi, mi in hi jongle aniu kahi jeh chu phatthei bohna le thilpeh neocha keiman kalungthim a kagoh da. Ajing ni le hitobang thilpeh neocha hi nei in ting, Pathen koma vang thumpina min nei le lolhinna hin kati jal a kahung ding ahibouve, sei ding jong kanei pon. Kakipana jal a hiche thil ho hi hin peng kati. Tui le lun a kona hin gollhang ho, sound system na hi, hiva pat a eihon galah ding kiti chu nong ken a neo khat um jeh in amahon in happi uvin atum be a, hichan a pen in lahpeh nau chunga jong kipa thu kahin phon be kit ahi. Abanin, tuni hi kachalet eingol diu ahi. Light akisuh in tulai hi light, generator hin kidon lou ahi. Janhi chu chomkhat a mi jeh chun chipi hung ban jom ham che jom khat le kiboi khante ti khat chu kigel doh in. Acha pet pet in cha kap a generator chu houbung lamkai hon agasei uvin. Amahon jong ni kanei uvin nadei joh joh kilhen uvin. Nangho din masang kiboi ti hi. Hijeh chun phal ti ti u te kathon in, eiho pa Jamkholen Seikiman chun agala kit uvin, post ho thil jong agala uve. Chuchu ikipana u ahin, Chaka Baptist Church Gambih Central te in jong thil dang dang chu thil dang dang ahin, houbung mina tuni nikho dinga program boina lou ding, sound system jong boina lou dinga generator hi hung phal tah in phalpeh uva amaho jal a sound system boi lou hile chala jal uvin. Amaho chunga jong hi tuma kipa thu kahin phong kit ahi. Abanin neh le don thu ahin, tuni golvah ibol diu ahin, ajo kichai lam teng le golvah kin nei diu ahi. Hichea dinga hin, thubulpa hin, anchang bag ni antuh in, keima hi ahi. Aban le, adang dang chu kahet chet hih in, kahet penpen chu ama chu anchang bag ni uva chun antuh ati chu ahi. Abana bong khat hi, insung mite hon sum ahin don khom uva, antuh ahin. Hichea pen hin la ho jouse na. Adang dang jong chu, item dang jong chu, hin sei chet hih jong leng. Pen hin la, them them a ba kai them them pen la ho jouse chunga jong chu kipa thu kahin phong ahi. Tuinou langa, nungah gollhang, Iphaicham, nungah gollhang. Hitia hi, nai lam lama, sopi lona hung thei thei ho. Hung kisuhto uva le. Natoh hi, hiche hol hi mi khat a kichai. Hoi te kei chan kichai thei. Janpu hin, jana hi lang sese hi ma lamkaina, mal de a. Jan pung 1 chana hin boipi kit ahi. Hiche chu pen hin la na hin, hichan ni si le ana, pen hin la ho jouse. Nasunga kipa thu kahin phong e. Tunin nahon pen nang la, na pen la dungjuiyin kipa thilpeh bol ding kiti na kijou lou ahi. Tachun na pen la na ho, mi hu a na pen na ho hi Pathen phatthei na boh nau lampi hi hen lang. Phat khat le nangho chunga hitobang ahi. Na gollhang chenkhompi, na nungah chenkhompi hovin. Nang hahbi nikho, nang toh hu nikho chu hung hen. Hiche ni chun kiham bol hen tin sese ve nung kile. Kibol khel, suhkhel, alhing lou. Bekhel hina dinga, sei dinga lom tah kithei lou. hetpina dinga, bol dinga kilom tah kabol lou tampi um ding ahi. Hiche jouse chu Pakai in ngaithem leu hen. Phat chaina le khumkha taona hi TK Gunphai houbung elder in eineipeh diu ahi e. Tun Pathen jana ibonchan an ding utin khumkhana hiding ahitai. Hallelujah, hallelujah. Loupina le jana um, nijing kapa thengtah ka Pathen. Nalungsetna kidang tah neichan uva, kalennauva noi boina hahsatna tamtah lah a kona Pakai tunia hiche gamkai sung le ahilouva le pa hiche khosung le houbung sung nalungsetna naphattheibohna neichan uva, mihem in kana ngaito u pen tia kana jih ho, nangman lolhinna neipeh uva, tuni nikhoa hiche kichenna kin thengte ho, jingkah lama kapan uva patsah a, tua chaitop chan geiya boina le hahsatna imacha umlou hela kaphat ho jou thei neikoi tah jeh uvin nakoma kipa thusei namin loupi kathangvah nahi. Hingjing kapa theng ka Pathen, mihem thilbol theina le mihem thahatna vang ahipon, nangma mi lungsetna vang le nangma mi ngailutna vang joh ahi ti kahet jeh in avel namin loupi kathangvah nahi. Tu phat nai pa hiche program kakhen nung teng u jongle, nachate hin keima keima in lam cheh hin jona hung kalson kit ding kahinau chunga, engine a lamlha dingte ahin, chuteng le Pakai keng lama lamlha dingte ahin, kabonchauva nangman kachenau lamtin changa lhagao a neipui kit diu ngaichan nahi in kataovin ahi. Houbung sung semtutna ding le nagam a dinga panlahna dinga phat jouse a dam sunga lungkhat le thakhatna pan alah khom theina ding kati nang nacha nahi in kataovin ahi. Kaphat ho jona neipeh nau chunga nangma thangvahna le kamalam kamaban uva lhagao a eipui diu ti ngaicha a, namin thangvah puma ihuhhing ka Pakai Jesu Christa min pan nakoma katao ahi. Amen. Tunin moupui golvah loupi ahung lhung kit tai. Kimkhat te din vang, Jesu na nikho, eiho dingin vang, kipana nikho. Oh, oh. Tuni golvah loupi hi Pathen in phatthei. Hiche chun kin jouse chu chai ta. Hijeh a lai in hi adeh a, sasa in. Chulai insunga kona hi, ana khosa, ana khosa tah ana mang jeng. Tunia hi chanu hin, Kikim a ding, Kimboi a dinga hi, kidang dang chun hung na jongle, tua hi, kin kiman jou a, in ahung lutna masat pen ahi jeh in. Chulai kona hi hinkho hin mang khom ding ahiuvin, sasa sanga, nauvin jong, idea hoitah tah nanei khom na jong, alhangpi a chu, Pathen thu a chu, ji a ma pasal a kisah me ti. Chule pasal in, ma ji chu angai, ti chu Bible thu ti thu chu ahi jeh chun, tunin kipa min kin loupi tah khat. Chai vin, tunin nikho Pakai Pathen, hiche lai khosung le houbung sunga. Adeh a hiche insung kachapau Sasat hi, nangin aneo a pat a, phatthei naboh a, hinkho nakoipeh a. Tua Pakai Pathen, golhang thengsel hung hi a. Hitabanga Pakai Pathen, khosung houbung sunga kiloikhom a hinkho kana man nau. Phat sot tah jou a, pasal khat le numei khat kichenna nathusah dungjuiya, tunia chanu Kikim toh. Hitabanga nangma dan thenga kikhutsuina kichenna ho kan man uva, full program ho kan chai thei uva. Hiche lai insung hi amani a dinga, genthei hahsatna kipana athohkhomna hon ding le, na angthenga maicham sema inchen khosan, khochen ho le, ateng le Pakai Pathen khosung vengsung vaihomna hon ding ho hi, hin gong tup ding chulai in muna kon hung kipan hon ding ahi jeh in, nangin hiche in hi amani a dinga phatthei naboh ding nakoma katao. Kikah boina thei le hahsat thei um jongle, hiche jouse kana chom khen a. Inchen khochen hi nangma loupina joh, nangma min kisuh loupi le theina dinga. Tunia, hitabang kin loupi tah kachai nung uva. Hiche lai insung ahung lut patna ahi jeh a, namin theng pan a. Ima jouse nangma khut a hin lhan pa, katao, ima jouse phatthei boh dingin, chenga chu huhhing Pu Nazareth Jesu min thengtah pan nakoma kahin tao ahi. Amen. Welcome. Pathen phattheiboh chang hen. Pathen in golvah bol teni vangboh lhon tahen. Damtheina hihen, cha le nao hihen, vangbohna lhingset in bol lhon tahen. Ho, ho. Tuni golvah loupi hi Pathen in phattheiboh hen. Sim le mal, sah le lhanga kona hung khom jouse jong Pathen phattheiboh chang hen. Tunia mupui golvahna a hung khom ho jouse, van golvahna a jong lhache dingin kahin temuve, kigot cheh ute. Ho, ho. Tuni golvah loupi hi Pathen in phattheiboh hen. Sim le mal, sah le lhanga kona hung khom jouse jong Pathen phattheiboh chang hen. Sim le mal, sah le lhanga kona